Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat doan aphan ta nilihin pen adap kimi a Kardom nang pachir iglo Kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. Assam Legislative Assembly Deputy Speaker MLA Dr.NUMAL MOMIN ahin pen DALAMARA pen Borjuri adak atowar selam pon bomlo apot si DALAMARA arat KACHORO pon MLA Dr.NUMAL MOMIN aphan. Lapen anparta Karbi Anglong Autonomous Council Kachari pon man kedo Dr. Tuliram Ronghang Lapen dak local MSc Mate Education EM Richard Tokbi atuma phan ansitame DALAMARA arwata tumpen churu pon rinti. Lasonsi lakha inkoira trok Duarbagori Constituency ke parlo DALAMARA pen Borjuri adak towar selam pon bomlo MLA Dr.NUMAL MOMIN ke asi chakchot ar klikledet pu abangkali Deputy Speaker MLA Dr.NUMAL MOMIN ke DALAMARA pen Borjuri adak atowar KASELAMPI 100% angpong pen 80% an claim pon tanglo lapen non claim pon bomlo bangso atowar keklem pon chokma chokchema mema henoma pusi nilitum aphirang kepen arjudunlo nonamat ke thangnat purun athaya wilang ning arong piklo pusi DALAMARA pen Borjuri adak Kedam kiwang atumpen lamthi nang chipaklangdu ko ana hokma DALAMARA pen Borjuri adak atowar Kedam kiwang atumaphan karjudun alam thili angton pen arju iksina Duarbagori pen Edverson Pro Report Karbi Anglong News Channel. Men Stefan Tera. Kenapa lo nang linon kerang ke? Milinon po Borjuri na pen seva non DALAMARA panalo dam ye. Tang te la so atova kedam tang pen non pini am kitek long ke son lo nang li. Rekda ka son se theklong lo kedam tang harni bang ke gari ke vek bike ke vek anta ka phere ka chere na seta non bang ke la ke theke ding to ma theke itu ma CM EM to na pen parta MLA itu ma sar momin to alang tum chipiduk pen bang so atowar bang non ke misen se thek long lo seta me tang pa mi me de lang po se ko an se ke pa me ji ma bang ke non se prang se thek long lang non la ke pat ke monai tang de mal bang ke misen se thek long lo Tang te ladak do olam da EM nang ki pita do la pen MLA nang ki pita do CM nang ki pita do je aphan bilek. Tang te la so atowar ke komasi ka bonai dong chini do ma. La ke MLA si kipi pusi karjudun lo itu ma MLA sar momin alang li si kipi pusi nili tum karjudun lo selang li phanta choro parpik lo la pen tim karbing lo tum tame chita chito dun thai lo seta min karjulong ke mo itu ma MLA momin phanse karjupon lo alang li pen si pipot pusi choro lo ka do manda lagi claim tu manda la pen prang ben langda bute nona tor ke me pik lo Kang te dadak la so ali long ko pine nang le hin pen pine complain do ima. non ma theklong ke puthe velo Ane tang te de lang ke di. jeta no non mana patang nang po non ma claim bo man ke pudhai ve Tang te la so ali DALAMARA tu boka khat Borjuri sabjuri ana tovar ke wan ke kumal adang pula. eli tuma MLA ke hai momin Momin ha. sangho si wan lo claim lo Nang le hin pen ko pilo ke sor sar se pima ke ro se pi mesen choro lo kalang de. Ang limen lan ke claim thai ka bot choro lo lang nilimen rajan phangcho kalang de. Momin alang li stamina cipadu pipena jok non bang ke jelat misen lo la si aprang ben bute non si gemelo Kalang de. Tang te Dr.NUMAL MOMIN tarapung hai da tuan ang claim kanta do ma ang ring tu. o la bang ke alang li phan churu nai mane kedam tang chuning apor stame nang claim lo la sila non barikha ke ar vicheng viri promasi nang ton pikok la se alang li tum phan la ke thi giding tum phan ni li chuning ri kang tung ke la lo mane tarapung arat mane ha kedam tang koan ni mane sarkar dulo setami non la BJP sarkar la so sarkar si mane nilihin ki matha bangke la langli tum sinang rap ki ong busi chi matha mane kedam tang ke theklong lo ke rap theklong le der lo setami non la so sarkar bangke kedam tang alangli tum non kaddo kawe hem read me lang pendang lok setami non chi thek ponlong lo posi develop ulo busi nili hin bang matha la si non akinang sot ke chuning ridu na bang ke la hello mane
lakat do kavi si chilang hem tang ho ba jikunu pini ke abang ke la ke mo phielam lo stami mina kinang sot ke tuwar aposila tuwar bang nang papling pide sonte uyasi alang litum hancun ning ring tu la si nang klem pilo alang litum klem klip pukali lo nang cheng pilo la si alang litum phan bang ke la non ki dum ma sarkar phang ke alang litum phan ning aklong ben akeru pilo la si oi la si la non thek ponlong lo la non dolamora se tame dak dolamora pen boa khat kachileng bang ke kedam tang ke hinopik stami non bang ke ekdom mi All India Karbi Student Union Atumpen Nilip along towar keklem kasai oi ajok peaceful dharna kedopo. Lakha inkoy dapo Nilip MAC Constituency ke parlo Bhitor Kalyani along dharna kangnipo. Labang so dharna lake Nilip branch All India Karbi Student Union ahin pensi pater piponlo. Bangso dharna kangni nangkok atheke sanglang hatu mera bhiti an towar kasimar pon kasai oi pikajok dharna ingnipon. Bangso towar contractor Parikh lapen PWD Department Engineer Bidube setame chetongdu. Setame isi manghume mea bangke Parikh abang wang amat thang chingki chethan ave pensi puthot chedam thujui puta nang thandu. Lapen labang so atowar kadukawe 5 km ando. Lapen towar kabonai kasai oi pikajok ningkan isi pensi chithar plung. Lasi lason a contractor ke blacklist bivek nang jiputa All India Karbi Student Union Lapen rong arat atumpen sodakpen Karbi Anglong Autonomous Council aphan sitame ke hangpon padu. Lapen jongsi council pen thang asai kideng pon ave pute kiwang chilang arni sitame sodak pen chesong pon chi puta nang thandun. Bang solong dipupen Starson tiso lapen ari sangho All India Karbi Student Union sitame chetongdun. Lapen local thana OC lapen local Bhitor Kalyani arwadatum ongdung arat sitame chetongdun. Tangte non angton alamthe arjuponik sinang. Nilip Chokiala pen Nangkelo Berta R1 Teron report Karbi Anglong News Channel. Kam keching ke engineer sa municipal contractor pan ini alam thip ke than elo sidame city mane formally ale tabang issue sela no ekedi namong issue ko usi to dap tanil pan executive engineer sa nil bang pan ta complain ke tawar bona de pe na check ko dani pe tawar thek dak di complain Raso putha ke chulom na langge the da dulu mati di so langge the pen long ke api July cheklu nili photo tuli si pothai lo sitami hula sod bage RV ke dukok ban jok repairing ne de lo kasi non ekedin akola exude menda program KNG kwalam da ajulong lo raso apang nili akola henu akini anako nili pothai thulu he pothai si mane contractor phanta formal letter ki PG pham alam dulu he pacheklemi pham athema lage 5 years maintenance do mati kasi dosi paklempu kwalam to we to daptali divine engineer pham tung ke song alo hala contractor Parikh bang na tong dun lum hala da mu ke bang nili mata chetong muda ni pine ki song dulu tingki pon dalam sini ni kita bang damelo bom amuni Pinye berta ke lapo ansi kang ton pon iklo do me thak me